Паян ирхи 9 сехетре Энгельс урамӗнче автобус хыпса илнӗ. 2004 ҫулхи ПАС маркӑллӑ автобус 159 маршрутпа ҫӳренӗ. Шупашкартан Муркаша ҫынсене турттарнӑ. Халӗ ку автобусран тимӗр кӑшкарӗ ҫеҫ юлнӑ. Инкек вырӑнне пушарнӑйсем кӗске вӑхӑтра ҫитнӗ пулин те автобуса ҫӑлса хӑварайман, пӗтӗмпех ҫунса кайнӑ. Телее, автобусра ҫак самантра пассажирсем пулманран ҫынсем шар курман. Техника хыпса илни пулкалать. Пӗлтӗр 24 техника ҫулӑм айне пулнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑра 12 автомашина ҫуннӑ. Чылай чухне ҫак пӑтӑрмахсем двигатель юсавсӑрлӑхӗ пула сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та автомобиль хуҫисене питӗ тимлӗ пулмалла, хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнма асӑрхаттарас килет. Халӗ пушар сӳнтерекенсем тӗпчев ирттереҫҫӗ, пушар сӑлтавне палӑртаҫҫӗ.